Indokar Toys. Wih, lihat teman, di sini banyak sekali mainan berwarna-warni nih. Wow, lihat teman. Ada warna hijau, merah, kuning, oranye, ungu, dan ada warna biru nih. Wih, lihat teman, ada mainan yang berwarna pelangi. Wah, mainan ini sangat berlumpur teman. Wih, di sini sudah ada keranjang nih. Mari kita kumpulkan, nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat, ada mainan mobilan sepertinya. Wow, besar sekali nih. Ada kapal. Wow, sangat berlumpur teman. Wih, wah, gokil sih. Yang belum subscribe dulu ya. Wah, ini ada yang kecil. Wih, lihat teman, ada yang pelangi nih. Keren. Wow, super panjang. Wih, mantul. Gokil sih. Wow. Mantap. Wih, ini yang terakhir. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Waktunya kita cair bersih. Let's go. Yuhu, lihat man, kita sudah dapat air bersihnya. Wow, mari kita cuci mainan belum turut ini ya. Wow, kita ambil dulu yang warna ungu nih teman. Wow, lihat man, kita mainan apa ini ya? Wah, ternyata ada mobil Jeep. Gokil sih. Wow, kita lanjut lagi teman. Lihat, ada yang warna biru. Hehehe, ada mobil derek. Mantul sekali. Wow, gokil teman. Kita ambil yang paling panjang ini ya. Wih, mainan apa teman? Wow, sangat kotor dan berlumpur. Wow, kita cuci sampai bersih ya. Wih, ternyata ada kereta api cepat. Gokil sih. Keren sekali teman. Wow, dan lihat, ada warna kuning. Wow, ada mobil Jeep patroli. Mantul sekali. Yang belum subscribe dulu teman. Wow, dan lihat, ada warna merah nih. Wih, ternyata ada motocross. Gokil sih. Wow, masih banyak sekali teman. Lihat, ada warna biru nih. Wih, ternyata ada mobil tonton. Mantul. Wah, lihat man, ada warna kuning. Hehehe, ada mobil patroli polisi. Keren. Wow, masih banyak sekali man. Kita ambil yang warna ungu ya. Wah, ternyata ada motor Vespa. Gokil. Ini apa ya? Hehehe, ada mobil damkar. Mobil pemadam kebakaran teman. Mantul sekali. Lihat. Ini apa lagi nih?
Wih, ternyata ada mobil F1. Wih, ini mobil formula teman. Mantul sekali. Wow, ini ada warna kuning. Hahaha, ada speedboat. Gokil sih. Wih, lihat teman, ada yang warna oranye nih. Wah, ada bulldozer. Gokil. Wih, lihat man, ada warna merah nih. Wih, ternyata ada mobil monster. Mantul sekali. Wow, lihat man, ini apa lagi nih? Hehehe, ada kapal laut. Keren. Lihat man, ini apa lagi ya? Wih, ada mobil molen. Gokil. Wow, ini yang terakhir teman, lihat. Wah, ini mainan apa ya? Ya, berwarna pelangi teman. Wah, ternyata ada buaya. Wih, ini krokodil teman. Oke, semua mainan sudah kita cuci bersih. Kita sudah tahu mainan apa aja nih ya. Oke teman, sampai di sini dulu. Yang belum subscribe dulu ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.